Tu hun in ah, tu in ah nang a dingin hotkhiatna hun hi. Zekai, kei in den ciang, den ciang, zing ciang, thai ciang, mai-ah ka kum tam khit ciang, ka teek ciang ci kha kei in, na nuntakna bang hun ciangin bei ding kithei lo in, na nuntakna bei leh nang a dingin hehpihna kong kikhak ahih manin ah, tu hun in ah nang a dingin hotkhiatna hun hoih penpen hi. Tu in ah na mawhna kisik in la, Topa tungah zuan in la, i tangmi i palai Topa Jesu tungah na mawhna thuk in ci-in ah hong zawn nuam hing. Mimal kim biak bisen a thak in thupha hong buaksuk hen la, Sabbath thupha hong piasuk ta hen. Hello, vek khempeuh in ah Topa thupha, vek khempeuh in ah Sabbath thupha ci-in ah a thak in ah muak kik nuam ing ei. Biak bisen in kal khat sung tawntung i sep i bawlnate hong gualzawhpih in hong makaihna tuni Sabbath ni hong tunpih manin ah Topa min i phat a, Topa min a tawntung le tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni May kha 23, tuni le 26, tuni Sabbath ni nisim kha tazah ding a thulu in ah bang hiam cih leh tangmi hihna lianpi cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho hun vek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Rom a lian 5 a neu 6. Eite cimawh in i om laitakin Pasian hoihsak hunin ei migilote adingin Khrist hong si hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak bisen mimal kim tanai ciat ding a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah a tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah hih tangmi hihna lianpi hi cih tawh kikum suk ding hi hang. In tangmi cih ciangin ah eite pen Pasian tawh i kizopna pen Adam le Eva in mawhna hong bawl a kipanin ah, singgah hong nek a kipanin ah Pasian tawh a kikhen hi a, cikmah hun in ah a kizom kik thei ngei nawn lo ahi hi. Pasian tawh i kizopna a kitat ta ahi hi. Ahi zongin ah eite kikal ah i tangmi ahi Topa Jesu hong lut in ah eite i mawhnate hong thumsak in ah eite kikal, Pasian le mihing kikal ah palai in ah hong lut ahi hi. Eite adingin ah hong thumsak in ah hong lut ahihnate kiphawk thei, kimu thei in, amah in ah Pasian le mihing ei kikal ah i mawhnate hong thumsak in ah eite khialhnate hong thumsak ahihnate kimu thei hi. Hih thuciam lui hun lai-ah en bang hi leh Pasian le mihing kikal ah palai nasep dingin ah siampite, Moses hun a kipanin Topa Jesu in ah Pasian in ah palai na semsak hi. In mawhnei mite in gante hong kai in ah a mawhnate uh tua tuu tungah a khut uh nga in ah mawhnate pholak in ah tua tuu tungah a mawhnate va suan in ah tua a tuu pen mawhnei mipa ngiat in ah va go in ah tua tuusi tawh siampipa in ah Pasian kiangah mawhna va thumsak cih dan in ah mawhthoihna kinei hi. In ahi zongin ah Topa Jesu leitung hong pai ciangin ah tuute gante zang nawn lo in ah ama sisan mahmah bawkhia in ah ama nuntakna mahmah bawkhia in ah bek tham in ah siampi lian in tu in ah vantungah eite mawhna ama sisan ama pumpi mahmah zang in ah va thumsak ahihnate kimu thei in ah, tuu tang in ah amah hong kigo ngiat hi a, siampi, leitung siampite tang in amah amah siampi lian in na sem in ah Topa kiangah hong thumsak hi cih i tel ding tu in ah a thupi in ah a kigen nuam hi hang. Tangmi in Topa Jesu hi a, eite Pasian le mihing kikal a kizopna lianpi palai hong semsak in ah Topa Jesu ahi hi. Tu in ah hong sepsak lai hi a, eite in i mawhna khialhnate i thum ding cih a thupi penpen hi a, i mawhna i khialhnate i hih bangin ah va zuan in ah i thum ding in thum le hang, lungsim tak tawh kisik in ah thum le hang Topa in ah hong maisak hi cih i phawk ding ahi hi. Ahi zongin ni khat ni tete ciangin ah hih hehpihna kong kikhak ding a, mawh thumna, mawh maisakna, mawh thoihna cih bang vantungah Topa Jesu in sem nawn lo ding a, biakbuk hih mawh thoihna biakbuk panin ah Topa Jesu hong pusuah ciangin mawhna kimaisak thei nawn ngiat lo ding a, tua hun khit ciang a kipan na kisik kik nop hangin kisik kik thei nawn lo ding cin a, na hoih nop hangin hoih kik thei nawn lo ding cin a, a hoihte hoih tawntung hen, a siate sia tawntung hen cih kammal hong kitangko khit ciangin na hih bangin ah a sia ding na hi ta hi. Tua ahih manin tua bang hun a tun ma-in tu-in a hun hoih lai-in ah tu-in ah na mawhnate kisik in, kei mawhnate zong kisik kik ding in ah kei le kei ka kiphawk thaksak kik a, nang le nang zong na mawhna kisik kik in ci-in ah hong phawk thaksak nuam hi hang. Tu-in ah, tu hun in ah nang adingin hotkhiatna hun hi. Zekai, kei in den ciang, den ciang, zing ciang, thai ciang, mai-ah ka kum tam khit ciang, ka teek ciang ci kha kei in, na nuntakna bang hun ciang bei ding kithei lo in, na nuntakna bei leh nang a dingin hehpihna kong kikhak ahih manin ah, tu hun in ah nang a dingin hotkhiatna hun hoih penpen hi. Tu in ah na mawhna kisik in la, Topa tungah zuan in la, i tangmi i palai Topa Jesu tungah na mawhna thuk in ci-in ah hong zawn nuam hing. Mimal kim biak bisen a thak in thupha hong buaksuk hen la, Sabbath thupha hong piasuk ta hen.